Bismillah, alhamdulillah. Alhamdulillahi wahidil ahad. Lam yalid wa lam yulad, wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah, wa asyhadu anna sayyidana wa nabiyyana Muhammadan abduhu wa rasuluh, la nabiyya ba'dah. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Di langkah nyang awal, jak keu saban-saban geutanyoe pujoe Allah Subhanahu wa Ta'ala, di mana uleh Allah nyang mantong neubri keu geutanyoe keuseuhatan, baik sehat jasmani maupun rohani, sehingga lé geutanyoe bak uroe nyang berbahagia nyoe mantong dapat tahadiri bak undangan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Selanjutnya, salam beserta salam sama-sama geutanyoe sanjung sajikan keuribaan Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, juga kepada sahabat beliau sekalian, tabi'at tabi'in, ulama mutaqaddimin, serta ulama yang muktabar nyang mantong neukeubah lé Allah Subhanahu wa Ta'ala di ateueh peurmukaan bumoe nyoe sebagai lampu penerang buat geutanyoe manusia. Nyang kamoe hormati gurée-gurée geutanyoe banmandum, Teungku Imum Syik, dan teungku-teungku nyang laén nyang mungkin tuan sebutkan satu persatu, juga kepada panitia, dan terakhir kepada seluruh hadirin sidang jamaah Jumat yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hadirin, izinkan watée kepada ulôn tuan barang 15 menit, ingin ulôn sampaikan beberapa hal yang mungkin menurut ulôn tuan penting, walaupun menurut droeneuh hana penting. Dikarenakan berbicara keinginan ureuëng uroe nyoe, nyoe hana sidroe ureuëng nyang ék peuseutôt keinginan masing-masing. Karena nafsu manusia berbeda-beda, sehingga terpaksa sibata-bata boh gampông. Ngon gara-gara terpaksa nyan, kadang-kadang sigoe-goe troh jamé, woe keu yo jamé. Nyoe na gampông bak gob, kon gampông geutanyoe, meuseu troh jamé u meuseujid, nyan jamé sunggoh yo. Nyang pertama teuingat jadeh Tuhan uroe nyoe Jumat. Nyang keudua, peubeutôi keunong undangan. Nyang keuneuk jinoe teungoh musém-musém gadôh céléng. Teungoh gadôh céléng meuseujid, paih troh geutanyoe jamé, luwa sagai tajak ngon-ngon. Lheueh nyan gadôh céléng meuseujid, itanyong lé ngon soe na cu céléng meuseujid nyang na bunoe awai troh cit teungku katik. Nyoe ka jeuet tapeugét perubahan, dikarenakan Allah Subhanahu wa Ta'ala tidak akan neurubah suatu kaum kecuali kaum nyan neurubah diri sendiri. Oleh nyan lom beutateupeue lé geutanyoe banmandum. Uroe nyoe mandum-mandum di semua negara, mandum-mandum daerah, mandum-mandum teumpat geutanyoe, mandum-mandum gampông geutanyoe, manusia uroe nyoe tok keuhidupan meulawan Islam. Tanpa tasadari, mandum-mandum program, baik program Yahudi, program Nasrani, program Wahabi, program Syiah, program droe keudroe tok meulawan Islam. Pakon tapeugah meunan? Uroe nyoe bak ureuëng Islam, seolah-olah ka malée tameungaku droe teuh Islam. Memang kata-kata nyan hana dikeluarkan oleh mulut geutanyoe masing-masing, tetapi cit tahayati, cit tarasa droe keudroe. Nyoe peugön pernyataan nyoe, sehingga takalon keuhidupan demi keuhidupan geutanyoe uroe nyoe, mandum-mandum keuhidupan peuyö droe keu Islam dan peujiôh droe deungon Islam dan rata-rata peugadôh nikmat iman. Padahai beutateupeue lé geutanyoe banmandum, Allah Subhanahu wa Ta'ala neubi langét dan bumoe keupada geutanyoe manusia, serta isi di dalamnya. Mandum-mandum tamanfaat lé geutanyoe, baik daratan, lautan, dan gunong. Mandum-mandum keu geutanyoe manusia. 2016 awai, neupeudeuh keukuasaan Allah Subhanahu wa Ta'ala di ateueh bumoe Aceh. Neubi giok. Sehingga ngon giok nyan tuwoe ureuëng keupada Allah Subhanahu wa Taala, lalée ureuëng, sehingga teukabô ureuëng ngon giok-giok nyan. Jinoe di era thon 2020, Allah Subhanahu wa Taala teungoh neupeugalak ureuëng ngon bungong. Macam-macam bungong nyan, sehingga ngon bungong nyan paké cara. Ngon bungong-bungong nyan jeuet iceumeucue manusia. Ngon gara-gara bungong nyan tanyoe tuwoe keupada Allah Subhanahu wa Taala. Padahai kita kaji, kita hayati, soe geutanyoe, pat geutanyoe, ék na tujuan geutanyoe. Bila nyan geutanyoe tarasakan, maka hana perubahan dunia nyang lagée nyoe rupa. Kiban perubahan dunia, sidroe ureuëng chik ka hék bak tatuwoe aneuk. Sidroe masyarakat ka hék geuatô lé pak geuchik. Óh lheueh nyan lom sidroe peujabat ka hék diatô oleh keupala peujabatnya. Pakon seumpat lagée nyan? Dikarenakan geutanyoe uroe nyoe tuwoe teuhadab jati diri. Bék na reuncana teungku meutuwah, ayah meutuwah. Uroe nyoe na reuncana tajak tham aneuk, tapeugah bak aneuk, "Hai aneuk, nyan ata nyan salah." Bék na reuncana peugah bak aneuk, "Hai aneuk, meunoe nyang beutôi." Bék na reuncana jak tham aneuk nyan bék kapeubuet. Pakon? Dikarenakan jameun perubahan luar biasa. Beurubah alam nyoe disebabkan geutanyoe manusia tuwoe teuhadab jati diri droe. Ci neukalon, dubna ka anco moral geutanyoe. Awai-awai beurlaku bak geutanyoe meu'en PUBG. Sehingga aneuk-aneuk geutanyoe, baik di aneuk muda, aneuk remaja, aneuk di bawah umur, nyoe hana ithée geutanyoe teungku i sampéng, hana ithée geutanyoe yah i sampéng. Nyoe jinoe teungoh marak chip. Nyan pih luar biasa. Sehingga lé geutanyoe uroe nyoe han siap tateurimong keumajuan jameun. Taneuk peugah lé geutanyoe peugah, bék tapakai wifi. Nyoe jameun teungoh musém-musém jameun beurubah. Tak tham bak ureuëng meukat wifi, bék neubuka wifi, paké ngon geutanyoe. Tapeugah bak peumeurintah, bék neuizinkan wifi, peumeurintah juga akan diseurang geutanyoe. Teutapi ureuëng geutanyoe beutateupeue. Kontrol nyoe bék reuloh. Sehingga ngon reuloh kontrol, karena keugagalan geutanyoe banmandum. Beutasesali. Uroe nyoe keuadaan alam nyang lagée nyoe rupa, gara-gara keugagalan geutanyoe awai. Tanyoe uroe nyoe pribadi droe ka gagal. Pakon aneuk lôn meunan? Jawaban jih, kana lôn meunan. Pakon cara lôn lagée nyan? Karena aduen lôn lagée nyan. Meuhan han tuwah tapeugét peungumuman hari Maulud. Meuhan han tuwah tapeugét peungumuman lé Jumat. Han tuwah tapeugét peungumuman lé majlis taklim. Tapi keunyataan, mandum ureuëng teupeue. Keubai teupeue lé ureuëng, Jumat geubagi lhée boh saah. Nyang peurtama tajak meurumpok pahala unta. Nyang keudua leumo, keulhée kaméng dan sebagainya. Saah nyang phon 2/3 uroe, tausahakan beutroh poh 11 uroe. Bak poh 11 uroe nyan meurumpok pahala geuibaratkan deungon takurban saboh unta. Óh lheueh nyan lom poh 12. Óh lheueh nyan nyang teurakhir geutamong khatib lam masjid. Nyoe mandum ureuëng teupeue. Sama deungon geutanyoe ulok-ulok. Ulok-ulok salah saboh sifeuet nyang jeuet keu korban iman. Ngon peue taulok-ulok? Ngon agama. Padahai tateupeue lé geutanyoe al-mu'minu, ureuëng meuiman, dalam masjid bagaikan ikan dalam kolamnya. Ureuëng meuiman, masjid nyoe lagée eungkot lam ie. Seudangkan ureuëng munafék bagaikan burung dalam sangkar, lagée tulo lam cintra, lagée ticém lam keuneukab. Adak beuék tabi eumpeuen beupah tapeuduek kaso, nyang ticém nyan teutab ingin jiteubiet u luwa. Meunoe kheueh ibarat beda geutanyoe ureuëng munafék ngon ureuëng Islam, ngon ureuëng meuiman. Tatanda droe teuh ék han keuduek lam masjid, beutah han keuduek lam masjid. Bila mana han beutah keuduek lam masjid, geutanyoe hi sagai ureuëng meuiman, hakikat jih munafék. Meumanakeun meunan, ka kreueh that Teungku. Leumiek bilalah. Meunyoe Teungku Katik geupeugah haba leumah leumbut, leumah leumbut, ikheun lom nyan Teungku Katik nyan eu habéh teungeut lam meuseujid. Geupeugah Teungku Katik gata nyan pih droe nyan nyang teupeu eu, neu eu cit teupeu neuyue kheun geutanyoe sagai. Nyan kon neukheun geutanyoe, taék geutanyoe neukheun keu gob, droe dan taék. Kana ilôn teuingat lôn haba gurée sagai. Hai aneuëk-aneuëk hai, hai gurée-gurée hai, hai teungku-teungku hai, para santri. Beutathée droe teuh lé gata. Media tanyoe santri adalah dakwah. Meunyoe dakwah para santri hana tem lé, sesungguhnya konyol terhadap agama. Ilôn inan sagai motivator sehingga lôn tem likot. Óh lheueh nyan peugah nyang keudua, pidato nyoe hana hék. Peugah keu ureuëng asai tasangak ureuëng wateuh teuka jeuet geupeugah. Keupeue tujuan lagée nyan? Supaya lam masjid bék teungeut. Teungeut lam masjid salah saboh syarat bateue udhu. Bateue udhu meunyoe teungeut, kana mata teupet punggong teuhah. Teuma Teungku lôn teutab lôn hana meujogét-jogét, hana goyang punggong, soe jamin geutanyoe teungeut?